السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله المعبود بقدرته، المشكور بنعمته، المرهوب بسلطانه، تعالى جده وتبارك اسمه ولا إله غيره. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Watukufu, usiku wa leo ngarimnikaoni darasa ya pratique, enamna Mtrume Muhammad swallallahu alaihi wasallam yakahula, ne namna Mtrume yakahunwa ili rishenkeze. Hayizo ngapvo ze darasa zahe mihadhara, ngapvo ze darasa zaho maesha, ngapvo zinu za pratique tsena. Emana kotso parisa mdjinga kalibukasi, ngudjo hambiyo ka, epvanu Djibrilu hawono Mtrume, wo mdjinga kalibukasi. Epvanu hawono namna kahula, apvo wo mdjinga kalibukasi. Hauka ngariswaliyo karidjaona Mtrume, sha ngariswaliyo enamna rawono harimwa ezi yo ka nde namna Mtrume yakauswali. Ngarendo hedji, karidjaona Mtrume namna yakaufanya hedji. Sha ngarifanyao enamna rasomo harimwa ezi yo ka nde namna Mtrume yakaufanya. Yapvo eka ngarilao ngaronesao, apvo ngaronesao enamna rawono harimwa ezi yo enamna Mtrume yakaufanya. Eka ngarilalao ngaronesao. Ngapvo wadjinga, ngapvo usiku rafanya darasa rakaonesa namna Mtrume yakaulala, ngapvo wadjinga makalibukasi, wadjinga, tsena wadjinga makalibukasi. Wamba epvanu Djibrilu nguoneso sheitanda, ye ngwandzo yaonese hindri, ko nguoneso enamna ulala, ngwandzo ende yalale mshanani. Eka nguoneso ndrongo za mshanani, ngudjo ndjo mshanani. Nguoneso ndrongo za bandani, yandje bandani. Sha ndrongo za ulala, aonese harimwa etanda, ye ngwandzo yalale harimwa hindri, yalale harimwa kanape. Au yalale harimwa meza, ngudjo lala harimwa etanda, yahoneso mfano. Hayizo, zinu nde ze darasa za pratique, ngasina dakika ntsashi, ngarimwelezao ne namna Mtrume yakahula. Ngaritsukorenga mfano ne namna Mtrume yakahunwa. Watukufu, ngamwonao tsa inu, ne namna Mtrume yakahula, ne namna Mtrume yakahula no hunwa. Eya mwando, harimwa hadithi ya Mtrume swallallahu alaihi wasallam, ngarimwambiyaoni nde ze hadithi za Mtrume sahih. Harimwa hadithi yarengwa ni Imamu al-Bukhari, yiridi rengwa ni Muslim. كان النبي صلى الله عليه وسلم لا يعيب طعاما. Mtrume alayhi salatu wassalam kadja paro aibisha shahula. Mtrume yeka vumbuwa shahula nayi, eka mndru aeleshewa shahula, yo haram, ho mndru aibisha ye shahula, ho mndru ndo corriger shahula. Mtrume hamba, eka mndru hadjiviwa, nale, eka kudjadjiviwa ne shahula, daza utsile basi, sha utsi ndo corriger shahula. Hauka pvo ngodjo tiya lagini, wola wandzo yale, usa hummenyelea. Na ngasina wandru wendji, haswa ndasi wa Komori, haza hau corriger shahula. Mndru hayi wamba hindru yale, ngutso corriger. Entsole kadjaiva, melenga umbwabwa, endro vingi yo djau, eshingo shiviri, tsidjindrini, ishiya. Eka mndru eleshwa shahula mndru nale. Izo ndizo Mtrume yakofanya, harimwa hadithi ya Mtrume, na mwishiendro, baba nde na ndzo lifanya za pratique. Mndru ndo wana za pratique. Eka mndru eleshwa shahula nale. Eka kudjadjiviwa, basi, sha utsimenye shahula. Ngapvo wandru wokaya za utsomenye shahula. Shahula shila shiviri djau, shahula shila shifanya djau. Muislamu tsi djau. Uislamu haram. Mtrume kadja paro aibisha shahula. Ndo kadjo aibisha shahula. Yambiye mndru mshe uka pvanu, ye ntsole ivuna yi, pvanu ye ndrovi idja djau, wo mhogo uha djau, usi djau, pvanu ye djau. Mndru kadjo aibisha, kadjo fumbwa, mndru kadjo corriger shahula. Kazirendwa. Hayizo, iyo nde ya mwando nandzo nimweshelezeni. Ya pvili, eka ridja ngarilao, ngasina qualité ndraru. E qualité ya mwando, mndru ngudjo djuwa mndru yarenge shahula, eshe sahani, zinu reze zinu. Sha mfano, tsukorenga mfano basi. Urenge she sahani upvuwe mayele yahaho waweshe, ule. Ngapvo wandru wakofikiri uka shila shizungu, sho tsi shizungu, yo nde Kur'ani nde hamba. Eka rili pvwadzima harimwa isahani dzima, au rili harimwa bakuli dzima, rili pvwadzima harimwa isiniya ila, yo ukiri. Eka ni mndru ngudjipvuliyo harimwa mna isahani, yado hula wayeshe, wola hadjipvuliye mna isahani, wola hapvuwo mna isahani ngulo, yo tsi kizungu, ba ngapvo wandru wafikiri shizungu, yo nde Usilamu. Yo nde Kur'ani nde yahamba. Mwenyezi Mungu hamba harimwa Kur'ani, لا جناح عليكم أن تأكلوا جميعا أو أشتاتا. Mwenyezi Mungu hamba kapvatsi tabu, kapvatsi problème. Eka mli pvwadzima, eshahula ngisho pvwadzima, mli pvwadzima, أو أشتاتا. Au mli mbali mbali, eni mndru hapvuwe mna isahani wahahe ngulo mbali. Yo nde Kur'ani nde hamba. Ba ngapvo wandru wakamba, epvanu ngarilao shizungu, yo tsi shizungu, eka mndru adjipvuliya tsena bavuni, yo nde Kur'ani nde hamba. لا جناح عليكم أن تأكلوا جميعا أو أشتاتا. Hayizo yo ukiri. Hayizo, narizoweya yo ya mwando yoka. Eka rili pvwadzima, yo nde baraka. Ika ritsanganya pvadzima rili, yo nde ndjema, yo nde sunna, yo nde baraka. Sha, kayitsina tabu tsena. Eka mndru hadjipuliya bavuni, hali, wala hadjipuliya, hali, kayitsina tabu, hauka Kur'ani yeleza. Baanda pvo ridje, Mtrume alayhi swalatu wassalam, eka idja ngulo au nguno, ngarandzo rudunge mifano. Mndru atsutsola hama mbuzi. Mndru atsutsole namna ndzao, djamba ye mbofu ritawe, baka djamba mndru areleze, basi ngaruleme mndru. Tsi djao. Yapvo ngodungo ndo. Ngandzo ule hama Mtrume. Ngandzo ulale hama Mtrume. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. Hayizo Mtrume alayhi salam. Eka ngulo, Mtrume ye utrende hahose mihono. Ngaridjuwao, mndru ahose mihono. Yo nde sunna Mtrume. Hauka eka mndru ngulo ho mhono, ye ukana baraka. Ye madjandza yanu, ngawona dalawo lahe mba, ye madoktori wazamba. Ye madjandza ya mwanadamu, heni sa mndru yalawo ho mhono uswafi. Basi ye shahula shindjo harumwa mhono, mndru yalawo, le djandza. Basi yona dalawo, dalawo. Ngapvo dalawo spécial, liko uroho harumwa ye madjandza yanu, yako ndjo harumwa mbani. Hayizo ye ndjema, ye sunna, mndru yale ho mhono swafi. Ndele djandza la mndru, nde sunna. Eka hurumiya sutu, kapvatsi tabu, Usilamu kaudjaziya, ngodjo urumiye sutu, ngodjo ule ha sutu, kapvatsi tabu. Sha ye ndjema, ndeka mndru hali ho mhono. Eka mndru ngulo ho mhono, Mtrume hadoladji, ze hadisi zeleza uka Mtrume hadohula, o windji, hadorumiya e maya yo mararu, nda inu, trois. Ndeze maya zo mararu. Ndeze ongles, zinzo ndraru, tsi mba matsi, ongles, tsi mba matsi, tsi mba. Ndeze ongles yo mafu, nda inu. Ndeze trois, nde mararu ya. Mtrume hadorumiya maya mararu eka ngulo, ngo, mathalani eke linu, hapvuwa djao, ngo, maya mararu. Ngapvo djamba iyo ntrende bo mfundi, si ngarandzo rile maele, ehe. Eka ngarandzo rile maele, Mtrume wakati urumiya mane. Eka idja ngarirumiya o matsanu, ye mayo matsanu, ngandza we sunna, e shasha ko shinu shidje pvanu, inde sunna, eka mndru ngulo, mndru urumiya e nusu, nde mbili yahe maya, inde sunna Mtrume. Mndru yarumiye djau ye nusu. Ngono hau, urwe djau ye nusu. Ngono, tsa inu. E shahula ngashindjeo pvanu, pvanu, halafu e shasha ko shindja pvanu. Ba ngapvo wandru woko kwatsuhula kisuna, kwatsuhula basa, ni mbuku rongo nkola mele djau, mba itsa djau, pvanu djau, yenda ta umtusi udosa hundja umria. Uf, uf. Ah non. Yo tsi kisuna. Mndru kutsona ki tsidjidje, mndru kurongo mele na mtusi ata hundjau, mratsanganya ido dunga hundjau yesi, ido dunga mtusi. La. Na ridjisomese, risomese wana, e namna hula adab, namaste. Halafu tsena eka ngarilao, na risomese wana, ba ngapvo watoto, kweka ngwalao, tsodo fandja, fandja, were mihono hundjau, mndru ade hula, na pvala mndru nge hosoni mwa mzaya, nge hosoni mwa mbaba hahe, mndru ado rahula, arenge hula, arihula, arenge hula, la. Ngandzo mndru yanise hosoni mwa mndru. Hauka ngapvo sahaba wandao mwa Umar ibn Abi Salama, wo sahaba mna mwana mtiti, hakaula hosoni mwa Mtrume, alayhi salatu wassalam. Ye mna mwana ula ngutsora, e mihono rihula, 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 Mtrume hamsomesa, hamwambia, "Ya ghulam, sammillaha." Hadisi yo idja, hadisi zindji swafi. "Ya ghulam, ewe mwana, sammillaha." Rale dzina la Mungu. Vumbwa le dzina la Mungu eka mndru ngulo, ngandzo mndru ambe bismillah. Hono ye sunna, bismillahi wa ala barakatillah. Mtrume ngumwelezo yasomeze dua. Hamba wa kul biyaminik, laho mhono mme. He, wa kul mimma yalik, laho usoni mwaho. Ngandzo rizoyeze ndrongo izo. Eya mwando, rido vumbua Mungu. Randzi. Na tsoka ntso dahoni pvala pvarandzo rile, wambiyo wana, na mziye. Karina udjua rile mpaka risomeze dua. Ngoro djibu mdzadze. Ngoro djibu mbaba, iko wana wakantsi pvala, ngamwandzo mlabe, attention, na mziye. Arrêtez. On fait le dua avant. Avant. Haya, na msomeze ndo Mtrume akusoma, rambe, rahadja ni shughuli ngamshamba, اللهم بارك لنا فيما رزقتنا وقنا عذاب النار. Halafu Mtrume kahamba dua, ye urudi hamba, اللهم ارزقنا خيرا منه. Ye wambe dua, اللهم بارك لنا فيما رزقتنا. Mnyezi Mungu ribariki zinu warinika, wariruzukia, وقنا عذاب النار. Urihifadhwi na moro wa jahannam. اللهم زدنا خيرا منه. اللهم ارزقنا خيرا منه. Mnyezi Mungu rinike za kheri, shahula sha baraka tsena raha ne shi warinika. Ngombe dua. Baada Mtrume wani hare bismillah, bismillah wa ala barakatillah. Eka mndru aniso hula hata waswili bo hari, hadi haishele uka, kadjara bismillah, apvo ndapvo yadjo hamba, بسم الله أوله وآخره. Na riziye wana watsile ho mhono mshe. O mhono mshe unu usaidia basi. Ngodjo usaidia mathalan, uzingara mberu djao. Sho katondzo ule, ngebidi uwoshe ho mhono mme. Ye shahula shitsindziyo hanywani, ho mhono mshe, kazirendo. Ngapvo wandru pvoko urenga djao dofanya pa, pa, wala udja. La. Ngolo ho mhono mme, o mhono mshe usaidie zindru basi. Sho wakati wandzo utre hanywani, wosheya hunu, utre mhono mme ule. Wosheya. Hauka Mtrume hamba ndrini, utsile ho mhono mshe. Shetwani, wende kola ho mhono mshe. Hayini mba hindru. Heni wandru walo shahula, walo mdzima pvala, yalawo he mengoshi, basi shetwani Iblis, nge pvwadzima nawo ngulo ye nawo, yapvo ngwatsungo lawo na Iblis. Yapvo ngamlawo kombo pvwadzima na Iblis. Hauka Iblis shetwani, ngutiyo mhono hali, hadzubisa le kombo lahe pvahe, pvanyu mri mli. Mtrume hawono mndru, yakaula he mengoshi. Mndru alarenge mtsola ho mhono mshe, mtsola mhono mshe. Mtrume hamwambiya uka la, ziya, kul biyaminik. La ho mhono mme. Ye mndru wola hafanya udjeuri, hatakabara, hadharau ye sunna mtrume. Hambiya mtrume ka la astati'u, tsina ushinda, mi tsizoweya, wandru ngwao watabaha. Mo mi tsizoweya mengoshi. Ye mndru wola hafanya ila mtrume, tsema mi tsizoweya. Mtrume hamba ba kuna ushinda ule mhono mshe, kuna ushinda mhono mme. Kuna ushinda, mtrume hamba, la, la stata'tu. Basi na ndzile kuna ushinda tsena. Ye bwana wola hatsohuma mhono mme. Mhono mme uparalysé. Pvoko hadharau ye hadisi ya mtrume. Hadharau ye sunna mtrume. Hamba kana ushinda leso ndapvo. Omhono mme uparalysé. Hari ndipedja mhono mme. Kaudjafanya hazi tsena. Haka utsaha samaha mtrume. Ya Rasulallah. Basi, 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 basi. Nombele duwa nipvono mhono mme. Raha mdjo shinda ndola omhono mme. Bon. Izo mndru afanya mbêtise, ayizo mndru atsibuliye mwana, hadola ke mhono mshe. Eka ngarilao hasodani, ze fourchette, tsinyendrini, utsirenge fourchette mbili dja udotiya, dja kicha, kicha udone sari we mzungu, bo mzungu, utawa mzungu dawo. Tsene utuzungu, zungu yala dawo. Warumiye kiislamu, ngauna fourchette mbili, renga ndzima, ule djao. Haya, usotimizi usise, upvoshe undjao, umhono mme ule, sha utsidofanya, kicha, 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 haliyo shizungu, kicha, kicha, shizungu, yote shizungu, tawa, mtrume kadja dola mhono mshe. Kandzao omhono mshe, uhusaidiye, ezindru, mbapvi usaidiye, ufendja usaidiye, sha eka ngendo pvo haywa dju, nendjiye omhono mme. Ayizo, ngandzao, rire bismillah, rombe ze dua, rile mba hindru, baanda yapvo ritsudo corriger shahula, eka sanga rinwao, mtrume ngurambiyo ka, la tashrabu wahidan ka shurbil ba'ir. Mtsido nwa nkado ndzima hama inyama, hama ngamia. Hayina mndru nwa madji nkado ndzima, yapvo ngutsodjifananisa na inyama. Mtrume kanguno ye una trois fois. Halafu ze mfiya zitsindjiyo harumwa madji. Hauka pvanu ze mfiya zinu ngaziroho hama halapvwayi. Pvanu ngotowo ze mfiya zembi, ulatse, urespire, urenge ze mfiya ze ndjema. Yapvo utsirudi huri mfiya harumwa madji. Hutowa zila mfiya mbi, hurudi uredjeza harumwa madji huno. Yapvo ngandzao ze mfiya zende hundrwadji. Haso mtrume hamba rinwe madji nkado ndraru, trois fois. Eka ngowandzo cinq fois, ike witri. Witri, yaani neke trois, cinq, sept, neuf, ndeke ndiyo. Hayizo, mndru yatsitsoka zebwe, ukaza dja gwa, gwa, gwa. La. Iyo hama inyama. Mtrume hamba ini mndru yakaza madji djao. Utsungwa hunu akaza nkado ndzima utsuziya. Goro, goro, goro. Iyo hama ngamia. Isho inyama. Muislamu ye unwa haziya. Harudi hanu haziya, nde namna, ngonao, bismillahir rahmanir rahim. Halafu tsi basi. Mtrume ngwanezo, la taj'alu akhira zadikum ma'an. Mndru kado mitatu mwisizo ni yenwa madji mendji. La. Mndru hula mbapvi shahula, mndru anomba madji mbapvi. Eka usahuli, huno mbapvi, mndru aziya mbapvi. Sha mndru katsulo hato, mndru atimizi, mndru adusa wabwala bakuli la madji, go, go, go. Basi, mndru tsoka faible. Mndru ula mbapvi, mndru anomba madji mbapvi. Ile shahula shidzube. Wona ide suna. Ayizo mtrume alayhi salam ngurisomesa, yapvo ngandzao rone. Ka mndru nguno trois fois. Mathalani, nganoneso mfano, bismillahir rahmanir rahim. Ngore bismillah toujours. Montsi, ngona kwa ze mfiya tsiri mala hundrwadji. Ye madji tsanu hunu, ze mfiya tsiri hundrwadji. Sha ndjara ze mfiya harumwa madji. Tsiri nne ya pvili tsena. Ngona, ze mfiya tsiri hundrwadji, kadja ndjara harumwa madji. Yo deux fois, nne ya raru. Tsiri ze mfiya ngona, nkado ndraru. Apvo basi, tsino nkado ndraru tsiziya. Amwandzo nende tsena mdru nende sha nifanye e witri. Ayizo, eka mtrume hasahali, ye ufanye mbendru yambwao, yal'aq. Mtrume hakaula ho mhono. Eka ngulo, ye ni. Nero kwamba kana mndru, sijui mndru amba ndine shi Komori ba wakati mndru kuduwa zo mbapvi. Yaani mndru asahali nguhanguwe maya, nguhanguwe maya. Ile shahula shitsibaki harumwa ze mihono, nguhanguwe maya, kelila mndru hanguwa maya, ndo, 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 maya, ndo, ndo, ndo. Baada yapvo, nge mndru hahoso, oye maya, mndru hahoso mhono, sha ngandzao mndru yadunge e suna, eka mndru asahali, ngandzo mndru yasome ze dua, pvoko ngapvo dua mtrume yahamba, hayina mndru yalamba hindri, yaombe dua iyo, Mwenyezi Mungu yeusamihi mndru e madhambi, yo usiku wawo, yo usiku uwo. Dairi, hata udjo ulemba hindri utimizi, ngodjo hamba, الحمد لله الذي أطعمني هذا الطعام ورزقنيه من غير حول مني ولا قوة. Some dua iyo. Ngapvo dua zasa tsena razisoma, nyontsi pia ngamzidjuwao, ngapvo zindji ngwandzo wengeze kono djua. الحمد لله الذي أطعمنا ورزقنا وسقانا وجعلنا من المسلمين. Sha ye dua spécial ndjema nkuu, ndele natile naivumbua. Kamra sahali, mramba ila, الحمد لله الذي أطعمني هذا الطعام ورزقنيه من غير حول مني ولا قوة. Baanda yapvo wandru wasa watimizi, wananyasi, karitswandza riletse nyakuri, kandza ronese mbapvi ze sunna, hauka wandru wendji malahoni ngwakorijeo shahula, na udo tiya pvala djawe, kadjaiva tsidjidji na ukorije, kwatswandza wane hama nde sunna. Wasaye kangwa ulao, mrapu wangulo, ngwafikiro shila shizungu, la shizungu, wasa ngwandzo wadola he mihono yo mili, mralo mhono mme no mshe, la, ziye mwana haho eka wono ngulo he mengoshi, mziye utahadhari, umwambiye uka mdru kadola ho mhono mshe, hauka pvo utiya shetwani oharimwa ishahula. Hata mpaka nda wananyasi, rimwambiya luka muhadhara wa Paris, nde le 30, sha nguwo harimwa mraya wa Noisy-le-Sec, Noisy-le-Sec. Rimwambiya luka muhadhara, nguwo nda hupvi Noisy-le-Sec, eka usa waswili Noisy-le-Sec, ngodjo renga bisi yapvo ze arrêt ngizo mbili tsidji ngapvi, ngodjo pashiya ye 301, nde 301, nde bisi 301, au upashiye ye 322, udzube harimwa arrêt ilo pvo McDo, lo pvo McDo ya Noisy-le-Sec, nde le 30, yo nde dimanche inu, nde dimanche inu, inshallah taala, randzi 14h30, o muhadhara kautsi feli, kautsi Pierrefitte, sha nguwo hunu, ramba wonda hupvi, nguwo Noisy-le-Sec, iwandzo adresse ngudjo angalia pvo ntsi yapvo, harimwa ze commentaire, ngudjo hundra adresse ndro ndro ndro, yo nde muhadhara ikao, ramba ngarondo razunguwe o wandru, ili Mwenyezi Mungu yaritowe mahasahil, yaritowe ze husuda, yaritowe matso mayi. Tsudo mdru tsozunguwa tsena, uka mitihani ngiyo mindji, eka Mwenyezi Mungu apvesha mdru mabaya, mdru yazunguwe, Mwenyezi Mungu adjo uhifadhwi mdru tsena, hauka zinu piya ngazandiswao ni Mungu, hayizo, ngarendo razunguwe wana, ridjizunguwe, rizunguwe ze famille, ngela rentrée indjiye, na ribale wana ne ze famille no wadzadze, hata eka mdru ngena mdru koko, bala koko aho, yadjende yandjiye oharimwa le dzunguo, Mwenyezi Mungu yaribuliye za kheri na maesha mema, ramwambiya nuka le 30, ngiyo Noisy-le-Sec, 14h30, inshallah taala, ngerifanye o muhadhara. Baada yapvo ngatsombia nuka o muhadhara wa Marseille udjoka udunga, ngaudjoka ya septembre, le 20 septembre, inshallah taala. Le 12 septembre, ngamdjoka oharimwa o mdji wa Limoges. Hata mpaka nde yapvo, ngarimwambia ukana, wassalamu alaikum.